Ada apa nih gombrang-gambreng kayak kaleng rombeng? Apa nggak tahu majikan air aja dah aja. Ente telanang-telanong aja kayak rujak. Bang, kayu gelondongan, kayu sendana erotik buaya pakai dasi. Ini satu rombongan dari mana mau kemana? Lewat kampung sini kudu permisi. Lah, apa yang punya kampung ini, Bang? Bukan bang, Pak RT bang. Mana Pak RT-nya? Ada bang, lagi keramas. Ayo Bang. Ayo sama saudara sekalian. Kalau datang telanang-telanong kayak hujan, gombang-gambreng kayak kaleng rombeng. Jangan yakin hati saudara-saudara yang ada di sini semua. Saya ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpamanya keramat, kalau ngomong jangan yakin hati. Ayo rombongan Bang Iwan datang dengan segala hormat, mohon dibuka dengan senang hati. Oh, jadi kan tadi niat bang datang kemari bang. Bang, masalah niat sih bang, dari gunung subuh sampai gunung hilang, ayo dari datang kemari bang. Siapa yang ambil tuh bang dulu bang? Hitam tuh. Bang, kalau abang makan buah kenari, jangan ditelan sama kucing ini. Nah, aku tahu bang. Kalau emang abang sama rombongan itu yang datang kemari, apa deh? Tahu bang, bisa teh bang. Lo tahu bang? Lah belum bang, abang kakak BBM sih semalam. Oh, dapat tuh, udah kasih tahu tuh. Baiklah, kakak saudara. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Datang sama rombongan Bang Iwan dari semua mau kawan sini. Lantaran Bang Iwan nih, udah ngumpet buat musik. Oh, jadi Bang Iwan tutup bang, ini ya bang. Nanti itu seminggu. Bang, baca Bismillah, pakai lagu si kayak Surah Yasin main ayat-ayat. Kalau emang Bang Iwan udah siap dulu nih bang, apa yang disiapin bang syarat-syaratnya bang? Oh bang, jangan enak mau lihat tuh. Ada orang ibu aja. Mana? Kakak kasih unjuk, Kasih unjuk, Oh. Lah itu bang, masalah dunia bang. Masalah dunia, iya bang. Bang, lain dulu, lain sekarang. Cara orang cari mampu bang. Pasal binatang biar terang nih, rombongan dulu tuh airnya bang. Lo perlu ngomong barang itu lah. Iya bang. Bang, jangan kade palang pintu, palang kereta dari Jatinegara sampai Bekasi kemarin Bang Iwan ngerabetin. Kalau emang kade ada begitu, sampai di mana bakal Bang Iwan turunin? Buseng, abang kalau ngambil enak betul. Tapi sayang dengerin sampai kuping. Kalau emang abang siap betul, ini rombongan dulu bang, yang siap nanti bang. Maju, maju. Udah pintir. Kalau begitu, bocah aman main layangan, buah nanas kayak bupati. Perkara yang masuk pakai alat yang tangan, tubuh monas bisa pindahin. Bang monas bang. Oh, fotonya kemari. Sekarang kalau gitu. Duduk di rawi, duduk di maksul baca rawi, rawi itu aja itu. Pelan-pelan. Jangan anak Betawi kalau nggak bisa main bola. Akhirnya. Lawan dong, lawan. Sikat. Ini bang, tangan cuma cek lagi bang. Ya. Bang, ini bang, jawaban bang. Ayo bang, jawaban bang. Oh, bang, jawaban bang. Iya bang. Bang, jawaban kecil banget. Bang, kancil, sekarang kancilnya aja dari Pontianak. Bang, dari badan gue kecil gini-gini bang bisa bikin anak bang. Bang, gerak kemana tinggal gerak. Kasihin bang. Ojek. Halo. Jadi gua nggak dosa. Banyak blogger. Bang, izinin bantuan masuk ke rombongan. Oh, kalau semuanya. Tadi kita udah lihat apa? Juga dapat lain. Nih ketemu orang lebaran bang. Silaturahmi bukan cuma lebaran. Kalau perlu setiap hari perlu kesadaran. Kalau menang ada ukuran, yang penting kita jangan persaudaraan. Hilangin dia dari jauh kelihatan. Aman. Itu doang bang, boleh bang. Banyak bang. Ambil apa nih? Sadus. Ada sono bro. Awas Diki, jangan ngumpul lagi bre. Injak. Bayar got ya got. Lihat. Dari sono, dari sono. Ngilangin ini ke sono kan. Bye-bye ada got ya. Bye-bye ada got. Oke. Iya, awas, baik-baik, hati-hati aja, hati-hati. Gila, gue udah buang-buang. Apa kali? Lama dikit. Tarik ini, tarik ini ya. Ya Allah. Pulangin. Gimana bang? Dari ini kita. Kamu ikut bikin galah. Anak kawanan masih tumbuh. Yang apa daripada kalah? Apa yang pakai baju di sini masuk? Sabar bang, masih seret-seret lagi bang. Banyak betul bang, dari bang. Bang, orang hidup pasti diuji sembahyang 5 waktu itu udah habis. Bertahun-tahun anak kamu sini bisa ngaji bang, lagu sikenya bang, ya dengerin bang. Oh bang, pakai lagu sike. Iya bang. Bang, makan nasi. Paling enak makan nasi. Apalagi kurangnya tidak. Jangan kata lagu sike. Alat takdirnya yang tinggi. Lo bakalan bisa dengerin. Ngaji bang, ngaji. Oh ngaji. Beda bang kalau gitu, potong kayu pakai gergaji. Gergaji gue buka aja nih. Bertahun-tahun yang namanya kami bualan dia sekali. Ini lagu tiga yang aku suka, air dengerin. Kayaknya darah itu nyampe. Ayo Bu Pipi, baca Bu Pipi. Allahumma. أسعد العرب والعجم وإمام الطيبة والعرب ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أجل القاسم سيدنا وحبيبنا شفيعنا مولانا محمد Wah. صلى الله عليه وسلم وشرف يا رب وشرفي يا رب وكرما وتعظيما ورفعة ومهابة وتضر تبارك وتعالى عن كل صحابة وقرابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على Muhammad. Gimana? Kelas pertama, buat lagi buat jagain orang putih, ikan, udah air penunggu. Kelas kedua buat mengaji orang laki-laki, udah air putri. Ayah ke makan udah sekitar 2 jam masuk kan. Ya bang, kalau abang datang pada malam Jumat, jangan lupa ya mengaji. Antara abang dan rumah dengan segala hormat, bang. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah.